Welcome to Yuki Blooming Learn Japanese the Easy Way. Let's learn today N5 Grammar Part 2. If you completed Part 1, this lesson will be help you understand more useful grammar pattern for daily conversation and JLPT N5 preparation. Let's learn Japanese together step by step. ましょう。Let's do something. 日本語を勉強しましょう。Let's study Japanese. ませんか ?Won't you? ませんか ?Won't you? 一緒に映画を見ませんか ?Won't you watch a movie with me? てください Please do. ドアを開けてください Please open the door. ないでください Please don't. ここで走らないでください Please don't run here. でもいいです May I or it's okay too. ここに座ってもいいですか May I sit here? ではいけません Must not. ここでタバコを吸ってはいけません You must not smoke here. たい want to do. 日本に行きたいです I want to go to Japan. に行く go somewhere to do something. 日本語を勉強しに図書館に行きます I go to the library to study Japanese. ている be doing. 今、日本語を勉強しています I am studying Japanese now. てから after doing. ご飯を食べてから勉強します I study after eating. たことがある have done before. 日本に行ったことがあります I have been to Japan before. つもり plan to do. つもり plan to do. 来年日本へ行くつもりです I plan to go to Japan next year. なる to become. 先生になりたいです I want to become a teacher. にする to decide on. コーヒーにします I will have a coffee. のが好きですのが好き like doing. 私は本を読むのが好きです I like reading books. のが上手 good at doing. 妹は歌うのが上手です My younger sister is good at singing. のが下手のが下手 bad at doing. 私は料理するのが下手です I'm bad at cooking. ほうがいい should. もっと勉強した方がいいです You should study more. より方が犬より猫の方が好きです I like cats more than dogs. 一番 the most. 寿司が一番好きです I like sushi the most. だけ only. だけ only. 水だけ飲みます I drink only water. すぎる too much. このカバンは高すぎます This bag is too expensive. けど but or however. 日本語は難しいけど面白いです Japan is difficult but interesting. ので because. 雨なので行きません I won't go because it's raining. 前に before. 寝る前に本を読みます I read book before sleeping. Great job!
Till now we learned です、じゃない、は、が、お、に、で、と、も、の、やからまで、ある、いる、か、まだ、もう、ましょう、ませんか、でください。ないでください。てもいい。てはいけません。たいです。に行く、ている、てから。たことがある、つもり。なる、にする。のが好き。のが上手。のが下手。ほうがいい。より、ほうが。一番だけ過ぎる。けど、ので、前に。Great job! Today we learned 25 important JLPT N5 grammar points. If you haven't watched JLPT N5 grammar part 1 yet, be sure to check it out. Part 1 and part 2 together cover the essential N5 grammar you need for your studies. If this lesson helped you, please like, subscribe and share it with other Japanese learners. Thank you for studying with me today. Mata ne!